Куйаар ситиминэн көрөөччүлэр, бүгүн биһиги ыалдьыппыт Хатабыл оҕону сайыннарар киин эбии үөрэхтээһинин педагога, Толлуман туристическай краеведческай лааҕыр салайааччыта уонна элбэх оҕолоох ийэ Актислава Аргунова үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Так биһиэхэ бүгүн тугастыы кэллин уонна бэйэ сэһэргэһэ-сэһэргэһэ бэйэбит туспутунан кэпсэтиэххэ. Сөп. Биһи буоллаҕына сүбэлэһэн, биһи дьиэ кэргэн сүбэлэһэн бараммыт фирменнай куруук манна бырааһынньыктарбытыгар эбэтэр соһуччу ыалдьыт иһэр буоллаҕына, эбэтэр буоллаҕына бу профилактиканы ыарыы турар кэмигэр туһалаах блюдо диэммит бу фаршированные помидоры оҥоруохха диэн сүбэлэстибит. Сөп. Бу ингредиеннэрин бу оҕурсу помидор Бу уонна эмтээх доступный. Маҕаһыыҥҥа баар уустук буолбатах, оҥорорго да чэпчэки. Онно кыргыттарбынаан үксүн оҥоробут. Оҕо аһатыыр, эр киһи эмиэ аһатыыр. Улахан уустуга суох. Оҕурсу, помидор, сыр, чеснок, майонез. Хаҕылыбыта. Хаҕылыхха. Мин эйиэхэ тугу? Чабы сыыры теркалата. Бу мелкай оҕустук хайа. Мин балаана чеснокпун кырбастым. Бастаан маннык сыыры э маннык мелкай оҕустук хайан была ди. Была бу чеснокпун эмэ мелкай оҕустук хайа. Атын туохпут туус иҥ туллубат, бэйэтэ чеснок, бэйэтэ майонез приправалаах буолан атын тума наадата суох. Помидорбутун буллаҕына оттотунан быһан баран ис өттүн ылабыт уонна ложканан иһин ойо быһан бараммыт иһигэр бу туохпутун симиэхпит. Начинкабытын наһаа симиэхпит. Хатабылга оҕолорго тугу биэрэҕитий? Мин булаҕына төчө үлэлээбитим 2014 сылтан үлэлиибин. Онно булаана оҕолору чугастыы бастаан дойдубутун билэ-көрө үөрэнэн диэммит туризм онно бу краеведение кыраайы үөрэтэр куруһуогу арыйахха арыйаххайын диэн алгыстаан алын толкуйдаабыппыт. Онно дьэ үлэбитин ордук хаахылаабыппыт. Аны үчүгэй диэнтэн биһи дойдубут наһаа баай историялаах Тааттабыт. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар оҕолорго манна кэпсииргэ, көрдөрөргө үчүгэй баай ыһыантарга олорор буоллахпыт дии Тааттаҕа. Хас саастаах оҕолоруй эбэтэр 12-лэриттэн ылабыт, холобура иһэ айаҥҥа 12-лэриттэн көҥүллэнэр. Ол иһин былаана 12 саастарыттан хайыыр. Уонна үксүн 15-тээх, 14-тээх оҕолор киирэллэр, айаны тулуйар. Уонна Ханна-ханна илдьэҕитий? Үксүн хайын хайын айы лааҕырдыыбыт. Ол лааҕырдыы сылдьаммыт тохтуубут. Экспедицияларга бара сатыыбыт. Уонна оҕолорго оттон чугас хаам үчүгэйин биһиэхэ Алдан өрүспүт чугас, Аммабыт чугас да Тааттабыт, үс өрүс баар. Дьэ мааны маанылаан биһиэхэ маннык кэрэ айылҕаны биэрбит. Онно олоробут, онтон наһаа үөрэбин. Онно Оҕолор олох сөбүлүү-сөбүлүү Аа, сөбүлээн буолар. Онно балыктыыбыт, Хороох астыыбыт, кыратык лууктаан, балыктаан, тууһаан диир курдук. Уонна оттон бэйэ-бэйэлэригэр тулуур тулуурдаахха үөрэнэллэр бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар. Онтон кыһынын араас күрэхтэһиилэргэ кыттабыт. Уонна ону таһынан күрэхтэһиилэр эрэ буолбатах, конкурстар, видео бөҕө булабыт. Ити сылдьыбыт сирдэрбитинэн үчүгэй видеороликтардаахпыт. Аны YouTube каналбытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. YouTube каналларбыт. Онно то киинэлэрбит международнай, всероссийскай туохтарга миэстэлэспиттэрэ. Гран-при да буола сылдьыбыппыт, лауреат первой степени, второй степени. Дистанционно да олордорбут ситиһии бөҕөтө. Ону оҕолорбунан билигин наһаа киэн туттабын. Курдук. Онно бу чеснокпутун чөбө манды хайаатыбыт. Сөп. Аны буоллаҕына начинкабытын чулулахан икки оҥоробут сөп. Улахан Улахан буолун. Манна сыырбытын кутан кэбиһэбит. Кутан кэбис. Онно мантан кутаҥҥын буккуйар. Төһөнү кутаҕын? Так. Наһаа убаҕас буолбатах, наһаа хойуу буолбатах. Нормально кутан иһэр. маны бу туохпутун закускабытын киэргэтэрбитигэр листья салата туһаныахха сөп, петрушка туһаныахха сөп. Оннуттан бу билигин маҕаһыыҥҥа тобаннык оҕурсу баар, ол иһин былаана оҕурсуунан киэргэтиэхпит. Блюдобытын так. Оҕурсуутун чараас соҕустук быһаттыыбыт. Ити эмиэ барыта кубик буолар да? Синньигэс Бу былаана бу просто блюдоны киэргэтэрбэр. Манан кыратык киэргэл эбэккигин оҥоруохпут. Фарш фаршка кутуллубат. Фаршка ити майонез, аха, өссө бір майонеһын эбэн биир. Эбэн биир. Толлуман түпсүбүтүн хаһан аҕалаабыккытый? А то 2014 сылтан Э, хаҕалаабыппыт. уже онтон же, да? Онтон хаҕалаабыппыт. То туризмынан дьарыктанар буоламмыт ити араас республиканскай күрэхтэһиилэргэ эмиэ кыттан турардаахпыт туризмынан. Уонна бастаабыппыт бэйэбит группабытыгар. Спасибо. Аҕыс оҕону илдьэ бара сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй күнү быһа сытан эрэммит, табаҕаҕа сытан эрэммит. Турбаза да? Аа, турбаза курдук палаточный городокка сытан эрэммит күрэхтэспиппит. Наһаа бастаан синник улахан күрэхтэһии кыттыбыппыт. Иннигэнэн билигин оҕолор эмиэ онно барыахтарын ха баҕараллар. Бу пандемия тохтоотоҕуна эмиэ барыахпыт күрэхтэһэ. Ону таһынан оҕолорго ити хобби курдук стрельбанан дьарыктанабыт. Оҕолор эрэ баар буолбатахтар. Онно улахан дьонноор эмиэ бааллар. Оҕолор ийэлэр аҕалара диэри курдук. Күрэхтэһэ барабыт. Эмиэ күрэхтэһэ барабыт. Республиканскай күрэхтэһэ күрэхтэһииргэ сылдьабыт, улуснайга кыттаһатыбыт. Уонна хаамый киэн туттарбыт диэн биһигиттэн всероссийскай разряды толорбут кыыстаахпыт. Таня Неустроева диэн. Кини билим полиция үөрэҕин бүтэрбитэ. Бүтэрэн онно ыал ийэтэ буолан олорор. Онно тоҕолор эмиэ үксүлэрэ иккис эрэзирээттээхтэр. Бистэлиэтинэн ытабыт, газобаллоннай хаанан ытабыт. Бары бэйэлэрэ оннук саалаахтар. Оһох саабытын буоллаҕына бу биһиэхэ көмөлөһөр уже хас да сыл буолла, түөрт сыл буолла дуу Алексей Иннокентьевич көмөлөһөн ол газобаллоннай хааны биэрбитэ оҕолору дьарыктаа диэн. Наһаа үчүгэй. Оннуттан төрөппүттэр көмөлөрүнэн игин чэ сорохор эмиэ оружиебытын эмиэ оннук Оттон буламмыт ин хайаатыбыт ин баар курдук. Бу турдаҕата эмиэ баран кэллик баһылаабыт. Ааха, баран кэлбиппит. Уонна Дмитрий Иванович сүүс сааһыгар аналлаах туох буолбута, республиканскай күрэх буолбута. Ол онно Савина Лера диэн иитиллээччим абсолютный чемпионка буолбута. Переломка хаанан ытыыр. Мандык оҕусуунан мандык чараас соҕустук мандык киһи. Араас сибэккини оҥоруохха сөп. Таһала мандык. Кулура эргэтээччикпит. Блюдо үчүгэй диэн остуол наһаа киэргэтэр, бырааһынньык остуолун. Үксүн били свадьбаларга, юбилейдарга рот оҥорор этибит. Слава дьиэ кэргэнин туһунан кыратык кэпсиигин да сырдатыан дуу Ити ахан эппитин курдук элбэх оҕолоох былыҥ этэбин Кыргыттар, оҕолорум барыта кыргыттар. Оннуттан биһи бары маннык эмиэ асастырбытын наһаа сөбүлүүбүт. Кыргыттарым үрдээх самостоятельнайдар. Алаадьыны, бэрэскини онтон Тетя уже бэйэн үөрэттэҕин дии. Аа, самостоятельно үөрэттик буоламмын. Билин бэйэм абаранным. Кыраларыгар хаһан хаһан улааталлар диэн дэлби кэтэһэр этим. Хаамай улаханым оттон ыал ийэтэ. Эмиэ асчыт бөҕөтө. Кини кэллээнэ кыайан тугу да хатаабат булаалабын. Барытын кини астыыр. Уонна эдэр-эдэр оҕо курдук оттон уже флаг киниэхэ биэрбитим. Фантазията иҥэрдээх наһаа үчүгэй. Аныгы технологиянан аныгы астара. Астыаха, маны астыаха диэннэр. Просто дьэ. Наталья Конечникова хаам өһөбүлүүр тухпут. Блогербыт аны көрөн, чекиниттэн көрөммүт. Кини кинигэтинэн ырысыаптарынан аспат астыыллар. Кыргыттар. Бу помидорбутун маннык начинкабытын маннык кутабыт. Онно курдук буолар. Дьэ просто ийэ оҥорорго. Дии. Ону дьиэ кэргэммит быйыл наһаа үчүгэй ситиһии бөҕөлөөхпүт. Семьянан республиканскай туристическая семья семья поколений диэҥҥэ кытынныбыт онлайн. Хас да этаптаах этэ. Ону барытын видеонан уһулаан бары наһаа үчүгэй көхтөөхтүк кыттаммыт республикаҕа иккис миэстэ буолбуппут. Ой, наһаа үчүгэй, эҕэрдэлиибин. Спасибо. Аны оҕолорум оҕолорум наһаа үөрбүттэрэ. Бары дьиэ кэргэнинэн бары бииргэ. Бары бииргэ. Маршировка бөҕө буоллубут. Маршировкалыырбыт эрэ мин наһаа көрүдьүөс этэ. Бастаан бэйэбит паапата суох бэлэмнэнэ сатаатыбыт. Дьэ икки күнү быһа бэлэмнэннибит маршировкабытыгар оттон былаана уһулар күммүтүгэр Папа кэл биһи уже бэлэммит диэтибит аны көрдө биһи маршировкалыырбытын аны маннык буолбатах диэн баран командалаата уонна наһаа үчүгдүк табыллынна кини туох да бэлэмэ суох араас киирэн олох стройдатта биһигини иннинэ маршировкабыт сүбэ буолбута кыра кыыс командир буолбута ол биир этаппыт оннук этэ иккис этаппытыгар буоллаана питание в походе уонна походка бэлэмнэнээһин диэн этэ Сөп, билигин маннык тохтуубут закускабытын аны киэргэтэбит. Боҕурсуунан маннык үһээ түтүөр маннык сибиккилэри оҥоруохха. Гынабыт. Биири боруобалаан көрөрө оҥорон. Итинник аһаа итинник эрийэҕин. Вот. Инде аттытыгар ууран кэһэҕин. Ну, типа маннык курдук да. Маннык холо араастаан маннык оҕус үчүгэй маннык киһи араанныйдан кэлбитин холоро маннык розалары ыйан оҥороххо сөп сибэккилэри да маннык гынан баран бу быыһыгар маннык угаҕын гыныахха сөп гыннахха Эбикигэ майгынаата дии. Вот, маннык курдук бу. Бу закускабыт тымныйыттан, тумууттан наһаа туһалыыр чесноктаах айым буолар. Мин билигин эйиэхэ наһаа үчүгэй амтаннаах чай кутуом. Сайыахпыт, минньигэс баҕайыта. Манат петрушка гэн эбэн биэрэххэ сөп. Дьигинэн. Түгэрдэ. Петрушка, салат. Мантан күһүн хайын оҥостуохтуна. Луиза Константиновна маннык ыҥырбытын үчүгэй. Биир күммүн эмиэ сэргэхситтээн диэн. Эһи кэлбиккитигэр махтал буллаҕа дии. Элбэҕи биллибит. Уонна бу биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ биллэхтэрэ дии хатабылга толлуман диэн кружок баарын. Онно дьэ үлэн хайдыылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун, элбэх үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын. Махтал. Дьэ, уонна билиэм сайабыт. Бар. Минньиэс буолбут. Илиигинэн да ылыаххытын сөп, вилканан да ылыахха сөп. Ону бу эдэр хаһаайкалар эһиэхэ бу хаамай үчүгэй закуска буолуон сөп маннык сүбэлэ сүбэм диэн бу маннык түргэнник оҥоһуллар уонна туһалаах. Минньигэстик аһаан.